Mata terkebil-kebil. Kelopak mata semakin tertutup atau kuyu. Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu ari 3, 10 ari bulan 1. Begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepunka Iban enggau berita tu. Perintah enda sepeneka ati bejalaika polisi gaji progresif laban pekara tu bekaul enggau pengulih bala pengaji kelimpah ari beratika gaya pemansang ekonomi menua. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli madahka pengawa bejalaika polisi nya digaga enggau chara volunteer sereta begunaka insentif ari perintah. Ku iya madah polisi tu enda ulih sepeneka ati ditetapka, kebuah alai pia laban polisi tu bekaul enggau pengulih sekeda kompeni, pengaji enggau ekonomi menua. Kompeni ke pemadu besai dalam menua tu iya nya kompeni dagang mikro mit enggau jelan pemesai PMKS ti mungkur penyampau asil pemansut iya nya 97% ari entiti dagang menua. Enti sema polisi tu enda tau enda dititihka, sekeda pengaji deka bankrupsi lalu bala pekeja deka lenyau pengawa. Nya alai ku iya madah pekara tu patut diperundingka dulu kelimpah ari belematika pengulih bala pengaji sereta insentif ari perintah. Iya mansutka jaku nya pengudah bejadika pengawa nyerahka geran baruh Program Inisiatif Penatai Pemisi Rayat, IPR, enggau sesi Town Hall begulai enggau bala tuai raban graduet ari Universiti Teknologi Mara, UiTM, Pampang Selangor ba UiTM Puncak Alam, Selangor malam tadi. Ku Rafizi madah, opis menteri ke dipegai iya enggau Opis Menteri Pekara Pengereja Pengawa semina numpu ngagai sistem gaji sektor luar lalu pasal pansik sistem pinchin pengereja pengawa perintah nya diuruska Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bejalaika polisi gaji progresif tu mayuh bendar penguji ti ukai semina bekaul enggau pekara wang tang mega chara perintah deka mai bala pengaji-pengaji ke bukai ngambika sama-sama nikika gaji enggau chara berenggat-renggat ngagai pengereja pengawa. Bekaul enggau SSPA, iya madahka perintah deka nentuka dulu belanja penabat menua ke tegap ke alai pekara tu benung diuruska Menteri Besai. Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa JKM benung nentuka bantu ti deka diberi ngagai sida ke kena tuntung penusah angus ke nyadi ba Batu 7 Kota Sentosa di Kuching lemai kemari. Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka JKM endang semampai chakah meri bantu sereta meri sukung psikologi ngagai ruang bilik ti kena tuntung penusah angus nya ngambika sida ulih nempuh penguji nya. Ku iya madah kaunselor JKM besedia meri intervensi krisis enggau sukung psikologi ngagai sida ti tasah laban penusah tu seraya ke nganti bantu ke bukai ti deka diberi. Kelimpah ari nya, pemesai ari Opis Pengintu Pengelantang di Bagi Menua Kuching deka bejalaika pansik pagila kena nyediaka bantu ke diguna ngagai sida ti kena penusah angus nya tu nyengkaum keraban kena tinduk, barang pemakai rangkai, gari enggau perengka guna kena ngaduka rumah. Iya masukka jaku nya ba pesan jaku pandak ke dianjung iya ba aplikasi WhatsApp. Penusah angus tu udah nganguska enam buah rumah kedai beringkat dua sereta nabanka nyawa siku nembiak mit ke timpang pendiau ke beumur 12 taun. Perintah Menua Sarawak neruska inisiatif Projek Transformasi Menua Pesisir RTP kena nyungkak ke pemansang ba menua tu. Sapit Menteri Energi enggau Pemanah Rampa Menua Sarawak, Datuk Doktor Hazland Abang Hipni madahka inisiatif tu ngayanka pengeransing perintah menua ba pengawa pemansang kelebih agi ba kandang menua pesisir enggau ulu sungai. Pengeransing ati Perintah Sarawak ngemansangka menua ulih dipeda ari sukut meranakka puku ti strategik dalam sektor-sektor ke beguna baka infrastruktur, pekara pelajar, pengerai enggau sektor betanam betupi. Iya masukka jaku nya ba sebengkah penerang berita hari Satu tu kemari. Ku iya madah Perintah Sarawak mega bisi niat deka ke ngemansangka menua ti mampan enggau inklusif kelimpah ari aktif ba program ke diatur ke alai pemansang ke dipejalaika ba selampur menua tu ulih meri pengelantang ngagai rayat. Tebal agi sida ti diau ba kandang menua pesisir. Berebak enggau nya, Datuk Doktor Hazland mega ngemataka pengawa nyerahka projek Dewan Serbaguna ari Opis Kereja Raya ngagai Tuai Genturung Pendiau Bako Janibah Hasmi ba Kampung Bako Tengah. Iya ke mega Kaban Kaunsil Negeri Demak Laut, madahka pengawa nembuka projek Dewan Serbaguna ba Kampung Bako Tengah nya nyadika siti tanda pemujur projek RTP ba sitak Demak Laut kelebih agi ba zon Bako. Ku iya madah Dewan Serbaguna nya meri pengelantang ngagai rayat ba menua nya bejalaika mayuh bengkah program baka kus enggau aktiviti lumba enggau main. Projek ngaga Dewan Serbaguna tu begunaka belanja 500,000 ringgit ke belabuh digaga kena taun 2021 suba sereta tembu ba taun 2023. Enda ibuh ke pengelikun nembiak mit nya antara sekeda kebuah bisi taska enda berejister enggau Opis Pengintu Pengelantang. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Datuk Rosey Yunus madahka kelimpah ari nya enggai ngisi pom ke ngundan mayuh macham penerang mega nyadi kebuah orang ti muka taska tu enda rindu deka ngerejister taska sida. Sometimes ada yang attitude sendirilah. Ya, dia tak kira tentang keselamatan dan sebagainya. So they just take easy. Ya, ini yang kita tak mau dengar ya, because you are handling anak and anak ini adalah future kita. Ya, so kita nak curriculum dia proper, environment dia proper, but some just don't want to go through. Naka kediatu bisi 39 buah taska luar bak Kuching ke bedau beregister ngau Opis Pengintu Pengelantang lalu 37 ari nya benung bak mayuh macam renggat proses pengregister serta dua buah taska agi enda temu status ya. Nya alai Datuk Rosey Yunus minta apai indai nganjung anak sida ngagai taska ke udah beregister kena nentu ke pengelikun ngau pengerai anak sida meruan dijaga kelimpah ari ulih nitih ke standard kurikulum serta diajar pengerja pengawa ke bisi pengelandik. Ko yang madah Opis Menteri mega percaya ngagai taska luar ke udah beregister ulih nitih ke standard kurikulum kelimpah ari nitih ke atur ngau garis lalau ke udah ditetapka. Datuk Rosey dirandau pengerang berita pengudah nemuai ngagai taska bimbingan cahaya bak Kuching sehari tu tadi. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายรึกไทยความห่วงใยร่วมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Inisiatif Hari Agensi Pengatur Pemansang Greater Kuching GKCDA amat berguna kena mantuk raban orang bumai bak sita opar. Kaban Kaunsil Negeri Opar Billy Sujang madah ke inisiatifnya amat berguna benar kena nyedia ke perengka ke diguna kena ngangkat ke agi industri bumai kelimpah hari ngelatih ke pengelikuan barang pemakai menua Sarawak. Ia masuk ke jakonya lebuh tingabas tapak projek skim mendur bumai bak baruh inisiatif GKCDA kemari. Billy ngau sekedap pengari hari agensi kebukai tu nyengkaum GKCDA, Upis Pariat ngau Tali Air JPS bagi menua Kuching serta Upis Bertanam Betupik Pelilih Bau ngau Lundu udah ngabas ngagai tiga kanan luar alai berjalai ke skim bumai bak Kampung Sedayeng, Kampung Rukam ngau Kampung Tebaru. Ketiga-tiga skim tu berguna ke agi belanja boleh 11 juta ringgit. Tu nyerangkum pengawak ngagak jalai alun, jalai penama ngau ngagak sistem parit. Skim tu berlabuh berjalai ke tahun tu. Sama datai ianya Sekretari Politik Premier Sarawak Niponi Undek. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP serituk madah ke insentif caruman tambah hari perintah kebungkus 708 juta ringgit udah dipasuk ke ngagai akaun 1.4 juta pencarum ke berumur 40 tahun nyentuk ke 55 tahun. Bas Mekah penerang madah ke insentifnya diberi ke ngagai orang ke ngembuan duit simpan KWSP boleh RM10,000 ngau ke baruh dalam akaun 1 nak 24 hari bulan 2 tahun nian kemari. Insentif caruman RM500 sekali bayarnya dibantai ke bab bajet 2023 ke diatur kena 24 hari bulan 2 tahun 2023 ngau tuju ngiri pemerti hari ngagai sidak ti ke kapincing ngambil ke terus nyimpan duit sidak ngau KWSP kelimpah hari ngulih nambah ke penyampau duit simpan sidak. Insentif tu serius ngau tuju serta kuing KWSP ti dekat nambah ke duit simpan ke ulih nyamin menua tu tan besmekih jemah hilak. Penerang kesilip pasal insentif caruman tambah hari perintah tu tau dipedak bak website rasmi www.kwsp.gov.my tau ke bertelefon ngagai Customer Service Center bak lumur 03 8922 6000. Penusah hangus ke nyadi ba sebuah kedai endur ngaduka kerita ngimbai Jalai Brayun Bandar Semanggang malam tadi udah nganguska 25 buah kerita enggau tiga buah perengka pengangkut ke bukai sereta ngerusakka bangunan kedai nya. Bilik Operasi Bomba Sarawak madah ke sidak yang nerima kangau berkaul ngau penusah tu urung pukul 8.42 minit malam. Tujuh ikut bomba ngau sebuah jentera pemadam api ari Balai Bomba ngau Penyelamat Sri Aman dianjung ngesah ngagai palan penusah nya nyadi. Pengawal madam ke api nya ngena dua aliran ti mungkur penyauh kira 91 meter ngena tiga pam dari tangki air jentera nyentuk ke api nya ulih dipadam ngau meruan. Pun penusah angus ngau anggar pengerugi benung dipansik. Polis Kota Semerahan ngetan kedua ikut lelaki hari menua tumpu laban ngembuan dadah bansa Syabu bak Batu Sembilan Kota Semerahan kena hari Satu tu kemari. Nitih ke posting ke dianjung ba Facebook Indo Upis Polis Pelilih IPD Kota Semerahan madah ke dua ikut lelaki tu ditan ba pengawal meresa ke dipejalai ke lalu tetemu ke sebungkus plastik senayau ti ngundan dadah bansa Syabu ke berat 0.50 gram. Seduai ke ditan tu berumur 22 tahun ngau 24 tahun. IPD Kota Semerahan madah ke pemujur nangkap dua ikut lelaki tu endang tanggung pengawal sidak ti dekat munas ke penyalahgian dadah ke nyadi bak pelilih menuanya. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.